Nu le pa, u le nau kuamah peuh hih Tedim Post panin siavuan siamahte le volunteer-te tungah lungdam kohna hong gensak in a cih uh ciangun ah kei zong lungdam takin ka na sang hi. Tulaitakin Covid natna hangin ah i gam sungah zatui zahate, siavuan siamahte, zatote i nasepna hong kipelhna tawh kizui-in kigenthei mahmah, kidong tuak mahmah hi. Tua laitakin ah vaihawmten vaihawm in ah siavuan siamahte, volunteer-te na hong sem in ah hih Covid natna le sihna manna i tuah laitakin vailem tampi tak om ahih manin amaute tungah lungdamna ko hi hang. Siavuante zong midangte tawh kibang lo, amau pilna siamna a tuam khat hi. Amau i theihte en i theih hangin ei a pen muibun lo phadiak cihnopna siavuante khut tungah damna thupha om hi. Gentehna in i cian a cian en para lei-in kine thei ve. Ahi hang tua para mah siavuante hong piak tawh kidam zawse hi. Tua ahih manin siavuante tungah lungdam hang. Siamahte zong, siamah nurse is a care cih ciangin ah kem khoi don cihna ahih manin ah cina tampi tak a khut mahmah tawh va lawng, va don, va kem, vai tampi tak amau hong sem uh ahih manin ah cinate tampi takin ah damna hong ngah in ah siamahte tungah zong nakpi takin ah lungdamna ko hi hang. Tua ciangin ah khangnote, volunteer-te, gilkial dangtak thuak in ah, khua sung ahi zongin ah, khuanawl ahi zongin ah, tua ciangin zato ahi zongin ah panmun la dimdiam in ah vaihawm thei mahmah in ah amau zong a dam lo bang a om leh a luang uh pham, tua ciangin ah si hong vui uh, tua bangin hong sem in ah pawlkhat in ah gim mahmah, tawl mahmah, tik gilkial dangtak thuak in ah tuni dong nasepna uh hangin ah i gam sungah, i khua sungah, i Covid hangin ah vai poimawh mahmah tampi hong lemtang hi cih tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah khangnote bang nakpi takin ah lungdam huai hi. Nuntakna kham a nasem na hih manun hong pakta mahmah hi ung. Tua ciangin ah Siapuia bang khangnote tawh kithuah in ah cinate va nawn kawikawi, oxygen khawng va nawn, aman hong cinat lawh, a cinat khit ciang zong a sih mah kal khat in ah, zato ah Facebook a ten lai in ah ka natna pen AIDS ka sak le Covid hi ci-in nuih mai hiuhiau in ah mipi thang pia lai hi. Hong si zawzen sam hi. Volunteer taktak hi. I nuntakna kham a nasepna hi. Topa in ah na vek un ah cidam pha teng pia hen la, mailam ah na nuntak nading uh ah zong Topa in ah na mate hong honsak ta hen. Thu hong ngetsak ing, lungdam mahmah hi.